Esanz li avek mwa, silvouple. Mesdames et messieurs, mo'nn revini avek enn prodwi revolisioner, enn prodwi demi dan fon mo frizider. Mo prezant zot le prodwi Doudou. Doudou, se enn piman extra for, extra for manke, ki la pou ed zot pou tou. Li touy zot tansion, zot kolesterol ek mem zot lipou. Alor, mo pe vann sa ti mervey la pou 500 roupi. Wi, pou zot, 500 roupi selman. Se pa enn bel afer sa, bann dimoun abitie depanse pou perik, depanse pou bann lezot zafer. Eben, ladan, sa, se le prodwi di fitir. Alor, si ou trouve ki sa toutou la li tro ser, mo kapav esanz li avek ou. Mo donn ou sa toutou la, ou donn mwa senk pake bomie avek enn liv pomdamour. Anfet, mo ti avoy mo mari al aste mwa, me letan li'nn retourne, li'nn vinn avek bann prodwi esansiel, ki vedir enn kes labier avek enn ta roulo tisou. Me mwa, mo'nn fatige manz bouyon labier avek rougay tisou, mwa. Mo anvi manz enn zafer ki ena gou, kouma bomli. Aster si ou ena zis de pake, donn mwa zis de pake la, mo donn ou sa piman la, li pou ale ansam ek ou manze. Donn mwa. Esanz li avek mwa, silvouple. Silvouple. Toutou bon sa. Komie dan anba. Mersi. Salut les fidous, ki pe dir? Mo espere zot bien. Pa bliye, fode zot respekte bann konsign de sekirite an se moman. Pa sorti al get granmer, tiati, nana, sipa ki ete. Non! E sirtou, fode pa zot koumans kras dan figir zot bann kamarad. Dakor? Ok. Nou, lor Pop TV, nou pou la toulezour pandan sa konfinnman la, pou ki zot bliye inpe tou zot bann traka. Dakor? Restez chez vous, c'est comme ça qu'on vous aime.